pour commémorer cette journée dédiée aux poilus de la Grande Guerre de 14-18, je crois qu'il est important de penser à ceux de nos compatriotes marseillais et provençaux morts sur le champ d'honneur, là-bas, dans le froid des tranchées. Et pour représenter ces valeureux soldats, on peut citer David Magnan, dit Lily des Bellons, le petit frère des collines de Marcel Pagnol, qui mourut à 20 ans, un jour de juillet 1918, et Marcel qui disait de Lily, son petit frère des collines, son cher Lily. Durant sa dernière permission, en mai 18, il s'était confié à Marius Broquier, son ami d'enfance, et lui avait dit « Je sens que je ne reviendrai plus ». Dans son œuvre, Le château de ma mère, Marcel Pagnol écrivait « Dans une noire forêt du Nord, une balle en plein front avait tranché sa jeune vie et il était tombé sous la pluie, sous des touffes de plantes froides dont il ne savait même pas le nom. » Il est inhumé dans le même cimetière que Marcel Pagnol, au cimetière de la Treille, aux côtés de son père François. Une rue porte son nom, le chemin David Magnan, dit Lily, né en 1898, mort en 1918. Ça se trouve à côté du château de la Buzine, le château de ma mère, dans le 11e arrondissement. Son nom est écrit sur les monuments et les plaques aux morts de la Première Guerre mondiale, à Allo et au cimetière de la Treille.